Proteomika jest dziełem nauki zajmujących się badaniem proteomu, to jest zestawu wszystkich białek komórki. Nowoczesne techniki proteomiki, bazujące na chromatografii i spektrometrii mas, pozwalają na analizę zarówno jakościową, jak i ilościową setek, a nawet tysięcy białek jednocześnie. Badania ekspresji i struktury białek wykorzystują różnorodne techniki badawcze, przede wszystkim metody chemii analitycznej, krystalochemii, chemii białek czy bioinformatyki. Stąd też uzyskiwane za ich pomocą dane dostarczają różnorodnych informacji o białkach, jak profil ekspresji, mutacje punktowe, modyfikacje posttranslacyjne, dane o ich interaktomie, czy wreszcie o potencjale diagnostycznym, to jest możliwości wykorzystania białka jako biomarker. Najważniejszym wyzwaniem w analizie białek metodami proteomiki opartymi na spektrometrii mas jest olbrzymi, a w dodatku dynamicznie zmieniający się zakres stężeń białek w komórce, sięgający nawet 10 rzędów wielkości różnicy pomiędzy białkami o najniższej i najwyższej ekspresji. Nakłada to na metody badawcze wymogi najwyższej możliwej czułości i powtarzalności. Kluczowe jest zatem powtarzalne i wielowymiarowe frakcjonowanie próbek, zarówno na etapie ich przygotowania, jak i właściwej analizy. W naszej pracowni wykorzystujemy do tego celu technologię wzbogacania próbek białka o niskiej ekspresji opartą na bibliotekach kombinatorycznych ligandów heksapeptydowych, elektroforezę dwuwymiarową, czy też frakcjonowanie peptydów na wymieniaczach kationowych, zarówno w opcji online, jak i offline, w zależności od stopnia złożoności analizowanych mieszanin białkowych. Standardowy protokół analizy białek techniką bottom-up wykorzystywaną w naszej pracowni obejmuje wstępne przygotowanie materiału biologicznego, jakim mogą być komórki, tkanki, media hodowlane poprzez homogenizację. Kolejnym krokiem jest ekstrakcja białek oraz ich trawienie enzymem proteolitycznym, np. trypsyną. Następnie, w zależności od postawionego celu badania, białka mogą być po prostu identyfikowane lub znakowane odpowiednimi sądami i przeprowadzana wówczas jest relatywna analiza ilościowa. System nano-LC-MS, którym się posługujemy, jest stosunkowo uniwersalny. Standardowo peptydy rozdzielane są na kolumnie o odwróconej fazie i w dalszej kolejności trafiają do źródła jonów spektrometru typu nano-elektrospray. Szczególnym przypadkiem rozdziału zoptymalizowanym do skomplikowanych mieszanin jest konfiguracja typu MAT-PIT, czyli wielowymiarowa separacja. W pierwszym wymiarze peptydy rozdzielane są na silnym wymieniaczu kationowym, a drugi wymiar stanowi standardowa kolumna C18. Taki rozdział odbywa się online w pełni zautomatyzowany sposób. Gdy peptydy trafią już do spektrometru, wybierane są prekursory o największej intensywności, które w dalszym etapie są fragmentowane. Spektrometr, który posiadamy, umożliwia dwa typy fragmentacji. Pierwszy to standardowy tryb CID, Collision Induced Dissociation, a drugi to HCD, Higher Energy Collisional Dissociation, który umożliwia analizę ilościową typu iTrack czy TMT. Do analizy danych standardowo wykorzystujemy oprogramowanie Transprotomic Pipeline, dające bardzo szerokie opcje analizy przy zachowaniu najwyższej pewności otrzymanych wyników. Do analizy ilościowej standardowo wykorzystujemy technologię iTrack, która pozwala multipleksować do 8 próbek i w dalszej kolejności porównywać relatywnie ilości białek pomiędzy tymi próbkami. Analiza zmian ekspresji setek białek jednocześnie pozwala na kompleksową analizę procesów zachodzących w komórce, np. śledzenia zmian aktywności konkretnych szlaków sygnalingowych czy metabolicznych wywołanych rozwojem badanej choroby czy zastosowanym środkiem farmakologicznym. Taka wielopunktowa mapa zmian proteomu, uzupełniona o komplementarne dane genomiczne i transkryptomiczne, pozwala na analizę procesów komórkowych w ujęciu całościowym, systemowym. Daje to szansę nie tylko na lepsze zrozumienie patogenezy choroby, ale również na poszukiwanie nowych, skuteczniejszych, bardziej selektywnych strategii diagnostyki i farmakoterapii. Zapraszamy do współpracy badaczy zainteresowanych analizą proteomiczną, a także tych, którzy swoje badania genomiczne oraz transkryptomiczne chcieliby wzbogacić o informacje o białkach.